Фӕстагмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ бафиппайдтой, уӕйгӕнджытӕ хойрӕгты ӕргътыл уӕлӕмӕ кӕй схӕцыдысты, уый. Уӕлдайдӕр фӕзынаргъ сты халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ. Афтӕмӕй ныр у сӕ афон. Фӕзынаргъ сты ӕндӕр хойрӕгтӕ дӕр, ӕхсыр, ӕйчытӕ, къӕдор ӕмӕ къӕпы. Цӕрджыты чыссӕтӕ сабыргай раафтид вӕййынц, уӕлдайдӕр Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Цӕмӕ гӕпп кӕнынц ӕргътӕ, нӕ уацхӕсджытӕ йӕ зонынц. Дуканиты тӕрхӕджытӕ дзаг сты хойрагӕй, зӕрдӕ цы бацагура, уый дзы ссардзынӕ. Уӕлдайдӕр та бӕрӕгбоны агъоммӕ. Фӕлӕ арӕх ӕлхӕнджыты хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕрбайсӕфынц, ӕргътыл сӕ цӕст куы адарынц, уӕд. Ацы аз бирӕ хойрӕгты аргъ схызтис. Куыд фӕзӕгъынц, ӕлхыскъ кӕнынц. Саламты Мзия куыд зӕгъы, афтӕмӕй базары хойрӕгтӕ цыппар азы уӕй кӕны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕргътыл гыццылдӕр куы бафтауӕм, уӕд уымӕй ӕлхӕнджытӕ разы нӕ вӕййынц. Аргъ та алы бон иухуызӕн нӕ вӕййы. Праздникты раздӕр алы хатт ӕргътӕ цыдӕрты-цыдӕрты фӕзынаргъ вӕййы. Уӕйгӕнджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй хойрӕгтӕ цы аргъӕй балхӕнынц, уымӕй сбӕрӕг кӕнынц, цы аргъыл сӕ уӕй кӕндзысты, уый. Фӕстаг рӕстӕг продукттӕн сӕхи аргъыл дӕр бафтыд. Ӕлхӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аз ӕргътӕ сты зынгӕ уӕлдӕр. Сӕ зӕрдӕ дарынц, ног азы ӕргътыл кӕд нал бафтид. Будем надеяться на лучшее. Может быть, все-таки будет много конкуренции и, может быть, со временем подешевеет. Может быть, скачок будет и резкий спад. Цены подорожали, скорее всего, перед Новым годом. У нас обычно это так и бывает. Молоко почему-то очень сильно подорожало. Разница, допустим, с осени к зиме очень большая сейчас. Продуктты ӕргътӕм сӕ цӕст дары Уӕрӕсейы паддзахадон статистикӕйы федералон службӕ. Ноябры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хойрӕгты аргъыл бафтыд. Ӕппӕты фылдӕр джитъритыл. 85% фӕзынаргъдӕр сты. Помидортӕ 58%, хъӕдындз 15% ӕмӕ картоф 13%. Иу ныхасӕй хойрӕгты ӕргътыл бафтыдтой. Дыргъты аргъ та иннӕрдӕм фӕцис. Сӕ аргъ ӕрхауд. Афтӕмӕй лимон фӕасламдӕр 10%, апельсинтӕ 8%, фӕткъуыты та 1.5%. Семӕ иу рӕнхъыл сты ӕнгузтӕ, нуры ӕмӕ уырыдзы. Еженедельно. Алы къуыри нӕ кусджытӕ куыд ӕлхӕнджытӕ ацӕуынц базартӕм ӕмӕ сӕ цӕст дарынц ӕргътӕм, кӕсынц бӕлвырд продукттӕм, регистрацийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ саразынц фӕлхасадон продукциты индекс. Декабры хатдзӕгтӕ сбӕлвырд кӕндзысты ног азы фӕстӕ, фӕлӕ ныр дӕр ис зӕгъӕн, цы фӕзынаргъ уыдзӕн, уый. Фыццаджыдӕр ӕхсырӕй арӕзт продукттӕ, къӕдор, къӕпы, ӕхсыр ӕмӕ ӕйчытӕ. Зӕгъӕм, ныр дӕсӕй чарх у 65 сомы, фарон та фӕндзай сомы кодтой. Сӕйраг фарста у, цӕмӕ уӕлдӕр кӕнынц ӕргътӕ. Уӕрӕсейы паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый баст у, фараст мӕймӕ хъӕууонхӕдзарадон продуктты кондадтӕ ӕхгӕд кӕй ӕрцӕуынц, уый аххосӕй. Фароны азимӕ абаргӕйӕ сӕ нымӕц фӕкъаддӕр 3%, фӕлӕ мӕймӕ ӕппынкъаддӕр фӕцӕрыны бӕрц та нӕ ивы. Кусынхъом адӕмӕн у 11 163 сомы. Мӕймӕ фӕцӕрынӕн продукттыл адӕймаг бахардз кӕны 15 000 сомы. Фӕлӕ мӕймӕ ӕппынкъаддӕр фӕцӕрыны бӕрц та нӕ ивы. Кусынхъом адӕмӕн у 11 163 сомы. Мӕймӕ фӕцӕрынӕн продукттыл адӕймаг бахардз кӕны 15 000 сомы. Уый та мӕймӕ ӕппынкъаддӕр фӕцӕрыны бӕрцӕй фылдӕр у 4000 сомы. Пелиты Сабина, Джиголаты Карина, Каджаты Алыксандр, Александр Левченко. Ирыстоны хабӕрттӕ.